Malý Krcho, to je malý Tony. Rok 2000. Nie, počkaj. Halíček. Byla, ty si. Na kameru máš stovačkou. No. Nie, aha. No ako budeš kapka, no. Už je kapka. Nie, no. Jaj, toto všetko jedno. No. A ty Halí, kde si? Aha, to je. No. A tento krpec kde je? Halí, kde? Aj s ním. Daj, krpec. Poďme, halo. Havli. Na, ty mi to robí. Poďme. Ja, vidíte? Vidíte? Poďme dolu, dole. No, čo hodí? Nie. No, kameru má. No, jak je... No. Robili ste ich dobre. Daj bilis. Hej, ešte na hub. Takže v tejto bytovke bývam. Je tam milión antén, celý aký. Tá spodná rozhlasová, samozrejme.